Bia kä mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi jadid go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Mi ji̱ ram mi jadid go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak bä ɛn channel mɛ kɛ ni tin kɔn ti liɛŋ a thuŋ naath. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruacɛ mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ kui̱ lɛr mɛ naan a tuɔɔk rɛy wec kä Jɔŋley. Ca lat ɣöö la duel gɔ̱rɛ lo̱kɛ lat kä kumɛ South Sudan. Nhɔk kɛn ɣöö bikɛ lɛt raar. Jɛn lɛ danɛ ca lat gua̱a̱th mɛ banɛ liŋ. Dee kɔn kɛ cɔl ɣöö kɛ ŋi̱eec tin kɔn tin thop kɛ ruaacni kɛ kui̱ duel gɔ̱rä kiɛ tin ŋi̱eec kɛ gaat duel gɔ̱rä. Banɛ wä rɛydɛ ɛn lɛr danɛ go̱r kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Jɔŋley cɛ ŋi̱eec duel gɔ̱ri kumɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn ɣöö ci kɔn dee lar ŋi̱eec duel gɔ̱rä kumɛ, ɛ jɛn ŋi̱eec tin kɔn ti la ŋi̱eec kumɛ kiɛ ŋi̱eec duel gɔ̱rä kumɛ cɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kä ɣöö cikɛ bi ŋi̱i̱c rɛy duel gɔ̱rä tin cia nyin kumɛ. Ɛn täämɛ ci kumɛ Jɔŋley ŋi̱eec diaal ka̱p cuɔ̱ŋ kä duel gɔ̱rä tin ŋi̱i̱c kɛ thi̱n tin cia nyin kumɛ kɛ ɣöö lar kɛnɛ i̱ thilɛ yio̱w ti gɔw ti ka̱m kɛ kɛ kumɛ South Sudan. Lakin cua jiɛn bikɛ ŋi̱i̱c rɛy duel gɔ̱rä tin kɔn tekɛ yio̱w ca lat ɣöö ɛn ɛmɛ ca jɛ lo̱k ɛ kumɛ South Sudan kiɛ ramɔdan ɛn guic tin kɔn ɛ la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛ kui̱ kumɛ kä kiɛ kɛ kui̱ duel gɔ̱rä rɛy wec kä Jɔŋley. Ca lat ɣöö Gabriel Deng Ajak ɛ kuäär duel gɔ̱rä cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn ŋi̱eec tin ŋa̱c kɛ ŋi̱i̱c ɛlɔ̱ŋ kiɛ tin ŋi̱eec kä kumɛ ni wän la raan ɛ jiɛn bɛ wä ŋi̱i̱c kä private school kiɛ rɛy duel gɔ̱rä mɛndan ɛn yuɔr kɛn yio̱w piny thi̱n. Kɛn ŋi̱i̱c rɛy kumɛ kä tɔ̱tɔ̱, ci kumɛ, i̱ lat kɛn ɣöö ci kumɛ kä moc kɛ yio̱w tin guic kɛn kɛ ɣöö dee ka̱m kɛ kɛ kui̱ ŋi̱i̱c ɛmɛn thop kɛnɛ gaat duel gɔ̱rä kɛ pek luäŋädiɛn. Jɛn cɛ wen täämɛ cɛ bo̱o̱th duel gɔ̱rä ti cop kɛ rɛw wa cɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci kɛn bi wä kɛ rɛy ŋi̱i̱c kä mɛn naan tek thi̱n kɛ ɣöö cɛ wee cɛn ɛ go̱r ɛn bɛ tekɛ nɛy ti mɔ bi wä ŋi̱i̱c raar ca ŋi̱i̱c ni gaat ɛn kɔn tin dee duɔ̱ɔ̱r dee ŋa̱c kɛ thuɔ̱k, kä ɣöö bi raan bɛ jiɛn bɛ wä ŋi̱i̱c gua̱a̱th ɛn daan ɛn ca go̱r dee rɛ ŋi̱i̱c thi̱n. Mi jiɛn ŋi̱eec ti gɔw kukɛ lɛ jiɛn rɛy duel gɔ̱r kumɛ mɛn daan ɛn go̱r kɛ dee gaat dee ŋi̱i̱c thi̱n ɛ gɔaa kɛ kui̱ kɛ ɣöö ca kɛ moc kɛ yio̱w tin go̱r kɛn kɛ, nɔmɔ ɛ jɛn i̱ mi jiääk kiɛ push mi di̱i̱t kä rɛy kumɛ kä South Sudan. Cɛ wee ɛn täämɛ go̱rɛ jɛ bi kumɛ bɛ nyɔk guic thi̱n kä kɛ luaŋdä ɛn Gabriel Deng Ajak, bä mɛn daan ɛ tuɔɔk kiɛ rɛy duel gɔ̱rä ɛn tuɔɔk rɛy wec kä Jɔŋley bä jɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ daan ɛn dee jɛ guic kɛ jɛ kä ɣöö to dee ŋi̱i̱c mi gɔaa ni jɛn dee thop dee ka̱m gaat tin kɔn tin la gaat tin ŋi̱eec kɛ kumɛ rɛy duel gɔ̱rä tin tekɛ thi̱n. Ca go̱r ɣöö to bɛ tekɛ ŋi̱i̱c kumɛ mi bä ŋi̱eec raar kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci yio̱w cikɛ thil kiɛ thilɛ yio̱w ti jek kɛn kɛ. Ɛn lɛr ɛmɛ jɛn lɛr daan ci kɛn ɛ nööŋ. Ɛn ɣöö bi nɛy tin kɔn ti la ŋi̱eec kumɛ kiɛ tin ŋi̱eec kɛ gaat duel gɔ̱rä kumɛ bikɛ lɛ wä ŋi̱i̱c raar kä private school kiɛ kä duel gɔ̱rä in kɔn kɛ moc kɛ nak a yio̱w thi̱n kɛ ɣöö thilɛ kɛ yio̱w ca lar ca lo̱k, ca ka̱p cuɔ̱ŋ, go̱r jɛ ɣöö to kɛn bikɛ ŋi̱i̱c in daan in dee thop kɛ kui̱ gaan bi kɛn thop kɛ luɔtdɛ kɛ ɣöö ba kɛ moc kɛ tin kɔn go̱r kɛn kɛ. Ɛ jɛn riet daan ca lat kɛ ɣöö to Jɔŋley cɛ ŋi̱eec duel gɔ̱ri kumɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn ɣöö cikɛ bi ŋi̱i̱c rɛy duel gɔ̱ri tin cia nyin kumɛ. Nɔmɔ jɛ lɛ daan di yɛn kɛp kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Bia tekɛ mal mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t cu pɛr wec ɣöö ji̱n bi subscribe kä bi jɛ go̱r ɣöö to bi jɛ nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ko lɛr ti kɛ lɛr gɔw ko dee kɛ liŋ, bia tekɛ mal.